Timbana mata kanan, salah apa tinggi nabiku, sama patini hakiki, risingarana isun jalala. Tabek kereng, berapa kisah pokok kayu lompo. Nabulalo na wakana, nani aku padong koti, lalo na ipatanna, nani aku pamanjegi, jai tangkena, nani aku patatgali, lapa lekona, nani aku palurungi, jai raponna, nagatenean tong majai. Ande kalian lambar ada bolon sandraigo akkajai ari murici bobo kali menaugi Allah lah kali dulang andri bakari mutator wajaleka mereka raiku matutura ari mutamalabiri mutamansu nyamane ikambe kalian mata yang kanan mata yang pampasan nakin bolong baraka tangga barang pisala nani cini ke burane mangangka kana mana kala pampasan cini marembangang inta aja puri lalang wala suji di balaki rempon na mantong kebo ambal laki bintuan ini tontonganna mata yang pangamasen na karengala pangala jare ni toyo kulina la ilaha illallah Muhammadan abduhu wa rasuluh.
Thank you.